नमः सर्वेभ्यः। अद्य दशगणी प्रक्रियायां पञ्चदशः पाठः। अद्य वयं सार्वधातुकलकाराणां किञ्चित् पुनरावर्तनं कृत्वा आर्धधातुकलकारान् प्रविशामः। तत्र विशिष्य इडागमस्य विषये कांश्चन सामान्यान् अंशान् जानीमः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। सार्वधातुकलकारेषु चतुर्षु विंशतेः धातूनां रूपाणि तेषां सिद्धिः कथं भवति इति अस्माभिः दृष्टम्। तत्र विशिष्य अंशत्रयं प्राधान्यं भजते। आदौ धातुः तस्मात् लकारः भवति, लस्य स्थाने तिङ् प्रत्ययः भवति, स च प्रत्ययः तिङ् षित् सार्वधातुकम् इत्यनेन सार्वधातुकसंज्ञकः भवति। कर्तृर्थे सार्वधातुके परे धातोः गणविकरणाः भवन्ति। गणविशिष्टाः विकरणप्रत्ययाः कर्तरि शप् इति औत्सर्गिकः शप् तदपवादत्वेन दिवादिभ्यश्यन् स्वादिभ्यश्नुः तुदादिभ्यश्शः रुधादिभ्यश्नं तनादिकृन्भ्य उः क्रियादिभ्यश्ना इत्येवं गणविकरणाः विशिष्य भवन्ति। तत्र धातोः गणविकरणस्य च योजनेन तिङ् प्रत्ययस्य अङ्गं सिद्ध्यति। तत्र कदाचित् कार्याणि भवन्ति। विकरणप्रत्ययम् आश्रित्य धातोः गुणः भवितुमर्हति, दीर्घः भवितुमर्हति इत्यादि कार्याणि भवन्ति। प्रत्ययः यः भवति सः वस्तुतः लस्य इत्यधिकारे सर्वेषु लकारेषु सर्वेभ्यः धातुभ्यः तिप्तस्थि सिप्तस्थमिब्बस्मस् तातां च थासाथां ध्वमिड्वहिमहिङ् इति एते एव प्रत्ययाः भवन्ति, किन्तु लकारम् आश्रित्य एवञ्च अङ्गम् आश्रित्य प्रत्ययस्य परिवर्तनं भवति। वयं जानीमः सामान्यतः निमित्तानि परिवर्तनानि भवन्ति, किन्तु कदाचित् अङ्गम् अदन्तमस्ति चेत् किमपि कार्यमपि भवति। अतः अङ्गम् अपि ज्ञात्वा लकारम् अपि ज्ञात्वा प्रत्ययस्य परिवर्तनं कर्तव्यम्। प्रत्यये सिद्धे अङ्गस्य प्रत्ययस्य च योजनेन तिङन्तं सिद्ध्यति। तत्र कदाचित् अङ्गकार्याणि भवन्ति, कदाचित् सन्धिकार्याणि भवन्ति। एवं त्रयः अंशाः अत्र मुख्याः। अन्ये अंशाः भवन्ति, वयं पूर्णप्रक्रियाक्रमं ज्ञातवन्तः। आदौ धातोः औपदेशिकं रूपं, ततः तत्र इत्संज्ञा इत्सम्यकवर्णानां लोपः, तदनन्तरम् अनैमित्तिकानि अथवा प्राकृतिककार्याणि, लकारविधानं, यदि लङ् लकारः अथवा लुङ् लङ् लृङ् एते लकाराः तत्र अडागमः अथवा आडागमः, तदनन्तरं लकारस्य स्थाने तिङ् प्रत्ययः, तदनन्तरं विकरणप्रत्ययः, एतत् सर्वमपि अस्ति। एतत् सर्वं तु एकं धातुं स्वीकृत्य सामान्यतः कर्तुं शक्यते। अत्र प्राधान्येन त्रयः अंशाः भवन्ति। तत्र त्रयः अपि अंशाः अस्माभिः ज्ञाताः। अङ्गनिर्माणं कथं भवति? स्वादिगणे शप्, अदादिगणे अधिप्रभृतिभ्यः शपः लुक् भवति, जुहोत्यादिगणे जुहोत्यादिभ्यः श्लुः इत्यनेन श्लुना लोपः भवति, श्लौ इत्यनेन धातोः द्वित्वं भवति, द्वित्वे कृते अङ्ग अभ्यासकार्याणि भवन्ति। चतुर्थे दिवादिभ्यः श्यन् प्रत्ययः भवति, स्वादिभ्यः श्नुः, तुदादिभ्यः रुधादिभ्यः श्नं, तनादिक्रिभ्य उः क्रियादिभ्यः श्ना। एते सर्वे श्यन् श्नु श श्नं श्ना पञ्च अपि सार्वधातुकाः षित्वात्, एवञ्च अपित्वात् सार्वधातुकम् अपित् इत्यनेन निद्वद्भावं प्राप्नुवन्ति। तेन धातोः गुणः न भवति।
सु नु धातोः गुणः न भवति। अग्रे तिङ् प्रत्ययः अस्ति चेत् तदाश्रयेण नु इत्यत्र उकारस्य गुणः भवितुम् अर्हति। विकरणप्रत्ययम् आश्रित्य धातोः गुणः एव निषिध्यते इति च इति सूत्रेण। एवं च अत्र त्रिविधम् अङ्गं सिद्ध्यति। प्रथम चतुर्थ षष्ठ दशम गणेषु अदन्तम् अङ्गं भवति, अन्येषु अनदन्तम् अङ्गं भवति। तृतीय गणे द्वित्वे कृते उभे अभ्यस्तम् इति सूत्रेण अभ्यस्तसंज्ञकम् अङ्गं भवति। एवं त्रेधा अङ्गस्य विभागः अस्माभिः ज्ञातः। द्वितीयः अंशः प्रत्ययनिर्माणं। तत्र चतुर्षु लकारेषु अदन्तमङ्गम् अस्ति चेत् एवं प्रत्ययाः भवन्ति। ति तिप् तः ससजुषोरुः खरवसानयोर्विसर्जनीयः। अन्ति इत्यत्र झोन्तः। सीथः थ मी वह मः। आत्मनेपदे सर्वत्र टित आत्मनेपदानां टेरे थासस्से। सो टेः एत्वं भवति। ते आते आतोङितः इत्यनेन अदन्तादङ्गात् परस्य आकारस्य इयादेशः। अतः ते इते अन्ते से इथे द्वे एवहे महे। लोट्लकारे ए रुः लट्लकारस्य ये प्रत्ययाः तत्र इकारस्य उकारः भवति। तुह्योः तातङ् आदेशः भवति। लोटो लङ्वत् इति अतिदेशेन तस्थस्थ एतेषां तां तं त इति आदेशाः भवन्ति। सेः हि आदेशः भवति, तस्य अतोहेः इत्यनेन लुक् भवति। मेः नि आदेशः भवति। नित्यं यतः इति वस्मसोः सकारस्य लोपः भवति। आडुत्तमस्य पिच्च इति आडागमः भवति। आत्मनेपदे टितात्मनेपदानां टेरे एवं थासस्ये इति कार्ये कृते आमेतः इत्यनेन एकारस्य आम् आदेशः भवति। सवाभ्यां व अमौ। से इत्यत्र स्व द्वे इत्यस्य ध्वम्। एत ऐ इति उत्तमपुरुषे एकारस्य ऐकारः। आडुत्तमस्य पिच्च इति आडागमश्च भवति। लङ्लकारे परस्मैपदे तस्थस्थमिपां तां तं तामः। नित्यं यतः इति सकारलोपः। इतश्च इति तिप्सिपोः इकारस्य लोपः। अन्ति इत्यत्रापि इकारलोपः। संयोगान्तस्य लोपः इति तकारलोपे अन्। तताम् अन् सुतं त अं व म। आत्मनेपदे किमपि नास्ति। झोन्तः इति अन्तादेशः। अन्ये सर्वे प्रत्ययाः यथा मूलप्रत्ययाः तथैव भवन्ति। विधिलिङ्लकारे परस्मैपदे लङ्लकारस्य यानि कार्याणि तानि भवन्त्येव। सो त ताम् इत्यादि अन् इति अन्तादेशं बाधित्वा झेर्जुस् इत्यनेन उस् भवति। तद्विहाय अन्यत् सर्वं समानं। झेः जुस् झस्य रन् इटो अत् त्रयः आदेशाः विशिष्य लिङ्लकारे भवन्ति। ततश्च परस्मैपदप्रत्ययानां यासुट् परस्मैपदेषु उदात्तोङिच्च इति यासुडागमः। आत्मनेपदे लिङ्गस्सीयुट् इति सीयुडागमः भवति। सुट् तिथोः इति यत्र यत्र तकारः थकारो वा अस्ति तत्र सुडागमः। उभयोः आगमयोः सकारस्य लिङ्गस्सलोपो अनन्त्यस्य इत्यनेन लोपः भवति। सो अत्र सर्वत्र वस्तुतः यात् यातां युः इति स्थिते अतोयेयः इत्यनेन अदन्तादङ्गात् परस्य या इत्यस्य इयादेशः भवति। तस्य लोपो व्योर्वलि इति लोपे इत् इताम् इयुः इः इतम् इत इयम् इव इम इति परस्मैपदे प्रत्ययाः। सीय् इत्यत्र सकारस्य लोपे ई इत्यस्ति। सो ईत ईयाताम् ईरन् ईथाः ईयाथाम् ईध्वम् ईय ईवहि ईमहि इति आत्मनेपदे प्रत्ययाः। प्रत्ययनिर्माणं ज्ञातव्यं। प्रत्ययनिर्माणं प्रतिलकारं भिद्यते, किन्तु प्रत्ययेषु सिद्धेषु एते सर्वेपि समानरीत्या भवन्ति. So all of them belong to the group called sarvadhatukas. That is the most important thing. अतएव वस्तुतः चतुर्णाम् एषां लकाराणां रूपाणि युगपत् अध्येतव्यानि। अत्र यद्यत् कार्यं भवति सर्वत्र भवति, यतोहि एते सर्वेपि सार्वधातुकप्रत्ययाः। तत्र
पित् अपित् इति भेदः भवति अथवा तत्रापि अजादि हलादि इति भेदः भवति किन्तु यद्यत् कार्यं भवति अङ्गस्य प्रत्ययस्य च योजने यत् कार्यं भवति तत् समानरीत्या भवति right so यथा अदन्त अङ्गं पश्यामः भव इति अङ्गं यत्र यत्र अकारः अथवा एकारः अस्ति प्रत्यये तत्र अतो गुणे इत्यनेन पररूपं भवति सो भव अन्ति भवन्ति एधा अन्ते एधन्ते एध एधे भव अन्तु भवन्तु एध अन्ताम् एधन्ताम् सो अभव अन् अभवन् ऐध अन्त ऐधन्त सो गुणे अकारः एकारो वा अस्ति चेत् सर्वेषु लकारेषु अङ्गम् अदन्तं भवति अतः अतो गुणे इति पररूपं भवति आकारः यत्र अस्ति तत्र अकस्सवर्णे दीर्घः इति सवर्णदीर्घः भवति एतानि सर्वाणि सन्धिकार्याणि केवलम् अतो दीर्घो यञि इत्येकं विहाय अन्यानि सर्वाणि सन्धिकार्याणि अकारस्य भिन्नेषु वर्णेषु परेषु किं कार्यं भवति इत्येव सो आनि भवानि भवाव भवाम एधावहै एधामहै अकस्सवर्णे दीर्घः इत्यनेन सवर्णदीर्घः ययादि सार्वधातुकं मकारादि अथवा वकारादि सो मी वह मह वहे महे लङ् लकारे व म वहि महि सर्वत्रापि अतो दीर्घो यञि इति अङ्गस्य दीर्घः भवति सो भव मी भवामि भवावः भवामः अभवाव अभवाम एधावहे एधामहे ऐधावहि ऐधामहि सर्वत्र अतो दीर्घो यञि इति दीर्घः यत्र अम् प्रत्ययः अस्ति तत्र अमिपूर्वः इत्यनेन पूर्वरूपं भवति अभव अम् अभवम् यत्र यत्र इकारः प्रत्यये अस्ति तत्र सर्वत्र आद्गुणः इति गुणः भवति विशिष्य विधिलिङ्गलकारे सर्वत्र गुणः एव एकत्र एव ऐकारः अस्ति लोट्लकारे आत्मनेपदे उत्तमपुरुषैकवचने सो एध ऐ एधै वृद्धिरेचि इति वृद्धिः सो किं ज्ञातव्यं सर्वदापि अङ्गं यदस्ति भव तस्य सर्वेषु लकारेषु सामान्यतया तस्य रूपं ज्ञातुं शक्यते right so when you are doing pattern recognition what that is very important vishishya tinganteshu that is the key so first thing is to identify the pattern for the pratyaya second thing is to identify the pattern for the anga so the pratyaya pattern varies according to the lakara whereas the anga pattern varies according to the sarvadhatuka or ardhadhatuka so the anga for all sarvadhatukas is bhava the anga for ardhadhatukas will depend mostly it will depend on the idagama if you have idagama and it will be of a different kind so bhavati bhavatah bhavanti bhavatu bhavatat bhavatam bhavantu abhavat abhavatam abhavan bhava it bhavet bhavetam bhaveyuh sarvatra tat samanam bhavati एतानि कार्याणि अपि सर्वेषु लकारेषु समानतया भवन्ति so none of these karyas if you notice they are not dependent on the lakara so yatra kutrapi pratyayah lakara matters only till you generate the pratyaya once you have the pratyaya joining the pratyaya and the anga is something else it is an anga karya and it depends on what is the letter at the end of the anga and what is the letter at the end of at the beginning of the pratyaya so adantam angam yayadi sarvadhatuka pratyayah kasminnapi lakare bhavatu karyam samanam bhavati so we can see this in all this one so anadantam angam pashyamah chet tatra pratyaya bhedah kutra bhavati atongitah iti na bhavati that is the first key difference between adanta anga and anadanta anga atongitah iti na bhavati parasmaipade विधिलिङ् लकारे अतोयेयः इत्यपि न भवति उभयं कार्यं they are together अतोयेयः and आतोङितः उभयत्र अदन्तादङ्गाद् इति अनुवर्तते अतः तदुभयं कार्यं न भवति झोन्तः इत्यपेक्षया आत्मनेपदेषु अनतः अनदन्तादङ्गात् इति अदादेशः भवति सो अते अत अताम् इति लोट् लकारे मध्यमपुरुषे
अतो हेः इति लोपः न भवति, हि अस्ति, तस्य कदाचित् भुजल्भ्यो हेर्धिः इति धी आदेशः भवितुमर्हति, उतश्च प्रत्ययात् असंयोगपूर्वादिति लोपः कदाचित् भवितुमर्हति, अथवा हि इत्येव श्रूयते। अङ्गम् आश्रित्य हेः त्रेधा गतिः भवति। एते प्रत्ययाः तत्र प्रतिगणं पुनः अङ्गम् आश्रित्य कथं प्रत्ययस्य भेदः भवति इति द्रष्टुं शक्यते। सर्वं न दर्शयामि, किन्तु उदाहरणार्थम् इफ् यु लुक् एट् से पञ्चमः गणः सु नु उकारान्तम् अङ्गम्, तत्र किं भवति? अङ्गम् इगन्तमस्ति, यत्र यत्र पित् प्रत्ययः अस्ति तत्र सार्वधातुक अर्धधातुकयोः इति गुणः भवति। सो सुनोति, सुनोषि, सुनोमि, सुनोतु, असुनोत्, असुनोः। पुनः अजादि पित् प्रत्ययः अस्ति चेत् एते सर्वे हलादि पित् प्रत्ययाः। अजादि पित् प्रत्ययः आनि आव आम ऐ आवहै आमहै एवम् अम्, एते सप्त प्रत्ययाः अजादि पित् प्रत्ययाः। तत्र गुणः तस्य एचो अयवायावः इत्यनेन अवादेशः भवति। सो सुनवानि, सुनवाव, सुनवाम, सुनवै, सुनवावहै, सुनवामहै, असुनवम्, सर्वत्र सुनव इति यः भागः सः सर्वत्र भवति। एतत् पित्सु प्रत्ययेषु। अपित् प्रत्ययः अजादि अस्ति चेत् तत्र यणादेशः भवति हुष्णुमोः सार्वधातुके इति सूत्रेण। सो सुनुवन्ति, सुन्वन्ति, सुन्वाते, सुन्मते, सुन्वाथे, सुन्वे, सुन्वन्तु, सुन्वातां, सुन्वतां, सुन्वातां. You don't even need to think what is the lakara. तत्र किमस्ति? सार्वधातुक प्रत्ययः अस्ति, अजादि अपित् अस्ति, तर्हि यण् भवति. सो सुन्वीत, सुन्वीयातां, सुन्वीरन्, सर्वत्रापि असुन्वन्, असुन्वी, सर्वत्र यण् भवति। अन्यदस्ति चेत् हलादि अपित् सार्वधातुकम् अस्ति चेत् न किञ्चित्, किमपि कार्यं नास्ति। सुनुतः, सुनुथः, असुनुत, सुनुयात्, किमपि कार्यं नास्ति। Okay, so there is one thing atra yatra va ma eta प्रत्ययाः सन्ति। प्रत्ययेषु आदौ वकारः मकारो वा अस्ति चेत् विशिष्य लोपश्चास्य अन्यतरस्यां वोः इत्यनेन विकल्पेन उकारस्य लोपः। सो सुनुवः, सुन्वः, सुनुमः, सुन्मः, असुनुव, असुन्व इत्यादि। हेः उतश्च प्रत्ययात् असंयोगपूर्वात् इति लुक् भवति। सो सुनु, सुनुतात्, सुनुतं, सुनुत। वस्तुतः तत् प्रत्ययनिर्माणं सम्यक् अधीयते चेत् एतदेकमेव स्मर्तव्यं भवति। So this is actually the only slide. If you think of Panchama Gana, if you can think of Guna, Yan by Hushnumo Sarvadhatuke, Lopaschasya Anyatarasyam Vohu, and Utascha Pratyayat. Sarvani Rupani Siddhyanti. Vishishya, as we go on, the Guna will also become natural. The moment you know it's a Pith Pratyaya, Gunaha Avadeshaha Api Swayam Bhavati. So etat sutra trayam yatra vishishya tasya kimasti shushnuvoho ityatra vishishya shnu pratyayantasya grahanam asti utascha pratyaya lopascha asya anyatarasya ubhayatra api ukaranta pratyayasya grahanam asti atah vishishya swadiganasya etat sutra trayam eva. Everything else is by default. What happens normally will happen. Right? Evam, so the approach of Vyakarana is always at every step utsarga apavadaha. Tatra paspashannhikamapi asti bhavatamiti manye. Tatra paspashannhike भाष्यकारः पृच्छति कथम् इदानीं व्याकरण शब्दानुशासनम् इदानीं कर्तव्यं, कथं कर्तव्यं, किं प्रतिपदोक्तानां शब्दानां प्रतिपदपाठं प्रोवाच, प्रतिपदपाठः कर्तव्यः इति प्रश्नः. So he asks, okay, what is the easiest way? So there are 2000 dhatus, so give the dhatu tables for everything. Right? So bhavati, bhavatah, bhavanti, bhavasi, bhavatah, bhavatha. That is called pratipadapatha. And he answers, anabhyupayaha eshaha shabdanam pratipattau pratipadapathaha. So going word by word or case by case is impossible. Tatra saha drishtantamaphi dadati kila. Brihaspatihi indraya divyam varshasahasram pratipadoktanam shabdanam shabdaparayanam provacha.
So yatra yatra Bruhaspatihi Indram prati Shabdaparayanam Uktavan. So he started giving a list of words and he never came to an end. Divyam Varshasahasram. Manusham Varshasahasram apina Divyam Varshasahasram Puravacha Tathapi na Antam Jagama. Even with that, he can't reach the end. So what is the way? The only way is Utsarga Apavadau. Kaha Utsargaha Kaha Apavadaha. That is the foundation of Vyakarana. Every step we do that. What is general, what is specific, what is general, what is specific. So as we move on, the general thing should become imbibed. So we only look at the specifics, right? So यदि पञ्चमगणः इत्युच्यते तत्र कः विशेषः इत्येव चिन्तनीयम्, अन्यत् सर्वं समानम् इति आदौ एव न भवति. प्रथमवारम् अध्ययने तु न भवति, किन्तु that is the target you should reach, where you know the general stuff well and you are able to know where to look for specifics. तदेव अष्टाध्याय्याः अध्ययने मूलम् अस्ति. The ideal is of course सम्पूर्ण अष्टाध्यायी कण्ठस्था अस्ति, सर्वा प्रक्रिया कण्ठस्था अस्ति इति अस्ति, तत्तु शक्यते, किन्तु अन्येषामपि मार्गः अस्ति अष्टाध्याय्यां. सर्वमपि कण्ठस्थीकरणीयं, सर्वमपि ज्ञातव्यम् इति नास्ति. So there is about say 20% of अष्टाध्यायी which is general, 80% is specific. So our aim, at least initially, should be to master the general stuff. What happens in general? Say lat lakara, whichever gana you take, whichever dhatu you take, it is only this possibility. There is no other possibility. Then yatra visheshah drishyate. Yatha drish dhatuh asti kintu pashyati iti rupam shruyate. Astu tatra kaha visheshah? Tatra kinchit sutram bhavati. Tavadeva tad ekameva sutram tatra smartavyam. Anyat kimapi smartavyam nasti. एवं वयं जानीमः चेत् तदा मनसि दृढं भवति, अथवा उपकरणानि आश्रित्य वयं ज्ञातुं शक्नुमः. पृथक् पृथक् स्मर्तुं न शक्यते. So you cannot remember each prakriya for each word by itself. That is, okay, this is bhavati, this is bhavatah, this is bhavanti. Adhyayana kale jnatavyam, but you should move towards pattern recognition. Okay. So, atra kaschit prakshnaha, is there a samgya sutra for pit pratyaya? Nasti. Yasmin tip, sip, mip, yatra pakaraha it te pit pratyayaha. So, swayam tip, sip, mip, ete pratyayaha pit pratyayaha. Kintu kadachit tatra yatha sehe hi apit ityanena apitvam atidishyate. Art uttamasya pit ityanena pitvam atidishyate. So swayam pitvam tu tip sip mip ityatra pakarasya itvat bhavati. Anyatra tattat sutrena pitvam atidishyate. Kutra iti jnatavyam. So it is basically these two. So sehe hi apit ityanena hehe pitvam nishidhyate. Yasut parasmai padeshu udattaha nit ityanena tatrapi pitvam nishidhyate. So tip, sip, mip in these, in Vidhiling Lakara, are not pit because of the specific vidhi that Yasut is nit. The sip in Lot Lakara is not pit because of Serhya Picha. Anyatra tip, sip, mip pityete pit pratyayaha. So the same thing if you go to the 8th gana, sarvam samanam. उकारान्त प्रत्ययम् आश्रित्य यद् भवति तत् समानम्. केवलं हुष्णुव सार्वधातुके इति यण् न भवति, इको एणचि इत्यनेन यण् भवति. समानं यं कमपि गणं स्वीकुर्मः, we have to see what is special. यथा नवमगणः क्रियादिगणः अस्ति, तत्र किं भवति? पित् हलादि प्रत्ययः अस्ति चेत् किमपि न भवति. क्रीणाति, क्रीणासि, क्रीणामि, क्रीणातु, अक्रीणात्, अक्रीणाः, किमपि नास्ति. अजादि पित् प्रत्ययः अस्ति चेत् अच् सन्धिः, यः सन्धिः, सो क्रीणा आकारस्य आकारे परे सवर्णदीर्घः, ऐकारे परे वृद्धिः, अमिपूर्वः सन्धिः भवति. सो यत्र अपित् अजादि प्रत्ययः अस्ति,
अजादि प्रत्ययः अस्ति चेत् श्नाभ्यस्तयोरातः इत्यनेन आकारस्य लोपः. सो क्रीण अन्ति क्रीणन्ति, क्रीण ए क्रीणे, अक्रीण अन् अक्रीणन्, अक्रीण इ अक्रीणि, क्रीण ईत क्रीणीत. आकारस्य लोपः. अन्यत्र सर्वत्र हलादि अपित् अस्ति चेत् ईहल्यघोः इत्यनेन ईकारः. सो क्रीणीतः, क्रीणीयात्, अक्रीणीथाः, क्रीणीः सर्वं समानम्. सो नवमगणः इत्युक्ते किं स्मर्तव्यं? श्नाभ्यस्तयोरातः ईहल्यघोः इति सूत्रद्वयमेव स्मर्तव्यम्. अन्यत् सर्वं वाट् यू वुड् डू नेचुरली. अन्तिमः प्रभेदः अस्ति अङ्गस्य अभ्यस्तम् अङ्गं. तत्र प्रत्ययेषु यथा अनदन्ते अङ्गे तथैव भवति. विशेषः अदभ्यस्तादित्यनेन परस्मैपदे अपि अदादेशः अन्तादेशं बाधित्वा अति अतु इति भवति. लङ्लकारे सिजभ्यस्तविधिभ्यश्च इत्यनेन उहु भवति. सो अन्यत् सर्वं प्रत्ययः समानः. अद अनदन्त अङ्गे ये प्रत्ययाः ते एव प्रत्ययाः. तत्रापि कार्याणि अपि पित् प्रत्ययः अस्ति चेत् गुणः भवति. जुहोति, जुहोषि, जुहोमि, जुहोतु इत्यादि. अजादि पित् प्रत्ययः अस्ति चेत् गुणः तेन सह जुहु अवादेशः भवति, अयादेशः न. सो उकारः अस्ति अतः तत्र अवादेशः भवति. अपित्सु प्रत्ययेषु किं भवति? हुष्णुमोः सार्वधातुके इति यण्, जुह्वति, जुह्वतु. अन्यत्र जुहुतः, जुहुथः, जुहुवः किमपि न भवति. So special things for this is, one is hushnumoho, because specifically given for who jhalbhyo herdhihi, tatrapi vishishya hu dhatum ashritya dhi adeshah vihitah. Jusi cha ityanena गुणः, जुसि परे धातोः गुणः भवति इति उक्तत्वात् तत्र गुणः अवादेशः अजुहवुः इति भवति. सो जुसि च इत्यपि सामान्यमेव. यत्र यत्र जुस् अस्ति तत्र अङ्गम् इगन्तम् अस्ति चेत् गुणः भवति, अङ्गम् अदन्तम् अस्ति चेत् उस्यपदान्ताद् इत्यनेन पररूपं भवति. सो तत्तु जुसि परे सामान्यकार्यं. हू धातोः विशिष्टं कार्यं तु द्वयमेव. अजादौ प्रत्यये परे यणादेशः, हेः धी आदेशः. अनेन वयं सार्वधातुकलकारान् समाप्य आर्धधातुकलकारान् प्रविशामः. केऽपि प्रश्नाः सन्ति वा? Any specific questions in Sarvadhatukas? One question, madam. So when Rupa Siddhi is asked like Hanyama, it's then we don't first really need to see whether it is Vidhiling, Uttama Purusha, Ekavachana, Bahuvachana or not. So we just have to focus on Yama, what is the Pratyaya and No, as in, if you are writing, what I'm saying is, for writing the Prakriya, you have to write whatever is there. You have to go in that krama. Yaha kramaha dattaha. You have to start with the dhatu. You have to add the lakara in that krama. But to understand and to remember the forms, so you cannot remember it one by one. So the moment you see Hanyama, in the mind you should say, okay, there is Yama. So Vidhiling, there is Yasut, there is what is happening. And what is there in Han? There is Han dhatu, there is Shap, and there is Luk. And between Han and Yama, there is nothing. That's all. So to remember, that is how you have to remember. To write, you have to write it in that particular order. So it's important to know the pratyayas, that tables, the two slides that you showed. Yes. So that will make it much easier to remember and, you know, classify in your brain and to understand what is happening. Because generally they don't specify what the Rupa is. Just Hanyama will be given. So it's we need to identify it eventually. Right. The moment you see Yama, you should know, okay, this is Vidhiling.
and there is no this one. That's all. Once you are familiar with the pratyayas, it becomes very easy in identifying the lakara. You don't have to think. So the moment the pratyaya is fixed, the lakara is fixed. So if you know the pratyaya patterns for each lakara, kaha lakaraha iti jhatiti jnatum shakyate. धन्यवादः. अस्तु, इदानीम् अर्धधातुकलकारान् पश्यामः. षट् लकाराः अर्धधातुकलकाराः इति उच्यन्ते. लुट्, लृट्, लृङ्, लुङ्, लिट्, आशीर्लिङ् इत्येते षट् लकाराः अर्धधातुकलकाराः इति उच्यन्ते. किमर्थम् एते अर्धधातुकाः इति चिन्तनीयम्. यतोहि सामान्यं किमस्ति, तिङ् षित् सार्वधातुकम्. सर्वेषु लकारेषु यदा तिङ् प्रत्ययः भवति तदा तस्य सार्वधातुकत्वं भवति. तर्हि किमर्थम् एते लकाराः अर्धधातुकाः भवन्ति इति चेत्, तत्र लुट्, लृट्, लृङ् एतेषु त्रिषु लकारेषु स्यतासील् लृलुटोः इति सूत्रेण तास् अथवा स्य इति विकरणः भवति. धातुः को वा भवतु, एषः लकारः अस्ति चेत् लृ लृ इत्युक्ते लृट् लृङ् एतद् लकारद्वयं, तत्र स्य इति विकरणः भवति. लुट् लकारे तास् इति विकरणः भवति. इदानीं तास् इति प्रत्ययः सः तिङ् न षित् न, अतः आर्धधातुकं शेषः इत्यनेन तास् प्रत्ययः आर्धधातुकः. एवमेव स्य इत्यपि तिङ् भिन्नः षित् भिन्नः, अतः आर्धधातुकः. सो तत्र ज्ञातव्यं, तत्र लकारः साक्षात् आर्धधातुकः न. तिङ् प्रत्ययः तत्र सार्वधातुकः एव, किन्तु सः तिङ् प्रत्ययः कदापि साक्षात् धातोः परतः नागच्छति. So the dhatu never interacts directly with the ting pratyaya, because always the ting pratyaya is shielded by either tas or sya. Tatra nimittameva nasti. लृट् लकारः चेत् झटिति स्य भवति, एवं लृङ् लकारे अपि झटिति स्य भवति, लुट् लकारे झटिति तास् भवति. कुत्रापि धातोः लकारस्य च साक्षात् सम्बन्धः न भवति. So the dhatu always interacts only with the vikarana, which is the sya or tas, and that vikarana is ardhadhatuka because of ardhadhatukam sheshah. अतएव एते लकाराः आर्धधातुक लकाराः इति उच्यन्ते. So we call the lakara as ardhadhatuka lakara, but ardhadhatuka samjñā tu tatra lakarasya na apitu vikarana pratyayasya bhavati. समानरीत्या लुङ् लकारे च्लि लुङि इत्यनेन च्लि इति विकरणः भवति. तस्य च्लेः बहुधा आदेशाः सन्ति. च्लेः सिच्, चिन्, अङ् इति बहुधा आदेशाः सन्ति, किन्तु ते सर्वे अपि पुनः आर्धधातुकप्रत्ययाः. षित् प्रत्ययाः न सन्ति, अतः आर्धधातुकं शेषः इति तत्रापि विकरणप्रत्ययस्य आर्धधातुकत्वं भवति. अतः लुङ् लकारः अपि आर्धधातुकलकारः इत्युच्यते. तत्रापि आर्धधातुकसंज्ञा लकारस्य न, अपितु विकरणप्रत्ययस्य. अन्ययोः द्वयोः लकारयोः लिट् लकारे लिट् च इति सूत्रमस्ति, तेन साक्षात् लिट् लकारस्य आर्धधातुकसंज्ञा विधीयते. झटिति तदनन्तरं लिङ् आशिषि इत्यनेन आशिषि यः लिङ् लकारः तस्यापि आर्धधातुकसंज्ञा विधीयते. So you can see this is all in a series. 113 is तिङ्क्षित् सार्वधातुकम्, आर्धधातुकं शेषः लिट् च लिङ्गाशिषि इति क्रमशः भवति. शेषः नाम तिङ् भिन्नः षित् भिन्नः आर्धधातुकः भवति. लिट् लकारः, सो लिट् आशीर्लिङ् इति लकारद्वये साक्षात् लकारस्यैव आर्धधातुकत्वं विहितमस्ति. अन्येषु चतुर्षु लकारेषु मध्ये यः विकरणप्रत्ययः भवति सः आर्धधातुकः भवति. यत्र आर्धधातुकम् इति भवति
तत्र झटिति अस्माभिः ज्ञातव्यः अंशः इडागमः। इट् आगमः। इट् इकारः आगमः। यथा अडागमः इत्युक्ते अकारागमः, एवम् इट् इत्युक्ते इकारागमः। सः टित् आगमः, अतः आदौ भवति। कस्य आदौ भवति? प्रत्ययस्य आदौ इट् इति आगमः भवति। यथा पठ इति धातुः अस्ति, त इति प्रत्ययः अस्ति, मध्ये इकारे पठित इति भवति। एवं पठ स्यति इत्यस्ति, मध्ये इकारे पठिष्यति इति भवति। सः यः इकारः श्रूयते सर्वेषु न भवति। यथा कृत इति स्थिते कृत इत्येव रूपं, मध्ये इकारः नास्ति, अतः सः तत्र इडागमः नास्ति। यत्र यत्र धातोः प्रत्ययस्य च मध्ये इकारः श्रूयते सः इकारः इडागमस्य इकारः। तत्र प्रत्ययस्य आदौ इट् इति आगमः विधीयते। इडागमप्रकरणम् इति अष्टाध्याय्यां सप्तमाध्याये द्वितीयपादे अस्ति। नेड्वशिकृति इति सूत्रादारभ्य ईडजनोर्ध्वे च इति सूत्रपर्यन्तम्। So exactly 70 sutras from 8 till 78, actually 71 I think. So 71 sutras, the entire prakarana is called Idagama Prakaranam, one of the most important prakaranas of the Ashtadhyayi. तथैव प्रक्रियायां क्लेशम् इत्युक्ते सर्वं स्मर्तव्यं, कुत्र भवति कुत्र न भवति इति। तत्र वस्तुतः इडागमस्य विधानं मध्ये एव अस्ति। इडागम विधायकं सूत्रम् इदम् आर्धधातुकस्य वलादेः। किमुच्यते? वलादेः आर्धधातुकस्य इडागमः स्यात्। यः आर्धधातुकप्रत्ययः वलादिः भवति। वल् हयवरट् इत्यत्र वकारादारभ्य हलः लकारपर्यन्तं प्रत्याहारः। So yakaram vihaya sarvani vyanjanani. So any ardhadhatuka pratyaya that is neither ajadi nor yakaradi, so that begins with any consonant other than yakara, is called valadi. So valadi ardhadhatuka pratyayaha. Yatra yatra valadi ardhadhatuka pratyayah asti tatra anena sutrena idagamaha vidhiyate. So ardhadhatukasye dvaladehe is the idagama vidhayaka sutra. Okay, tenaiva sutrena idagamaha vidhiyate. Kintu tatah purvam न इट् वशीकृति इति आरभ्य इडागमस्य निषेधः बहुधा उच्यते। पुनः तदनन्तरमपि इडागमः कुत्र विकल्पः, कुत्र निषिध्यते, कुत्र पुनः विधीयते. So there are multiple conditions which are joined here, which are given in the section before and after. So ardhadhatukasye dvaladehe iti औत्सर्गिकम् इडागम विधायकं सूत्रं। तत्र धातोः निर्देशः नास्ति. It just says वलादेः आर्धधातुकस्य इडागमः भवति। किन्तु बहुत्र भिन्नेषु प्रत्ययाधारेण इडागमस्य निषेधः क्रियते, धात्वाधारेण इडागमस्य निषेधः अथवा विकल्पः क्रियते इति बहुधा. It's a complicated web. Okay, just you cannot decide idagama with one factor. अपि च अन्यः अंशः अत्र अस्ति। अत्र यद्यपि अस्मिन् सूत्रे केवलं प्रत्ययस्य निर्देशः कृतः, इत्युक्ते यत्र कुत्रापि वलादि आर्धधातुकप्रत्ययः अस्ति चेत् इडागमः भवति इत्युच्यते। यथा तव्य प्रत्ययः अस्ति, तव्य, पठ तव्य, सः वलादि आर्धधातुकप्रत्ययः, अतः पठितव्य इति इडागमः भवति। किन्तु स एव प्रत्ययः हन्तव्य, हन्तव्य, तत्र इडागमः नास्ति। किमर्थम् इति चेत् इडागमः केवलं प्रत्ययम् आश्रित्य न भवति, अपि तु धातुम् अपि आश्रित्य भवति। तत्र धातवः त्रिविधाः सन्ति, सेट्, वेट्, अनिट् इति। प्रत्ययाः द्विविधाः, इट् योग्याः, इट् अयोग्याः। कः इट् योग्यः प्रत्ययः?
सामान्यतः वलादि अर्धधातुकप्रत्ययः, किन्तु तत्र पुनः there are multiple conditions. So you have to see whether the pratyaya can accept idagama. Also, if the dhatu is set, यदि धातुः सेट् अस्ति, प्रत्ययः इट्योग्यः अस्ति, तदा इडागमः भवति। यथा पठ धातुः सेट्, तव्य प्रत्ययः इट्योग्यः तत्र भवति पठितव्य। धातुः सेड् अस्ति चेदपि यदि प्रत्ययः इट्योग्यः नास्ति, यथा पठ अनीयर् इत्यस्ति, तत्र अनीय इति वलादि प्रत्ययः न, अतः इडागमः न भवति। धातुः अनिट् अस्ति चेत् इट् योग्यस्यापि प्रत्ययस्य इडागमः न भवति। यथा हन् धातुः तव्यप्रत्ययः, तव्यप्रत्ययः इटं प्राप्तुम् अर्हति, किन्तु हन् धातुः अनिट् अस्ति, अतः तत्र इडागमः न भवति। So both the dhatu and the pratyaya are essential. So wait dhatu asti ched ekam rupam it sahitam bhavati, ekam it rahitam bhavati. Wait dhatavah bahu nyunaha, so very little compared to the other two. So dhatuhu kidrishah ityapi jnatavyam, pratyayah kidrishah ityapi jnatavyam, jnatva idagamah bhavati va nava iti jnatum shakyate. आरंभे इट्योग्यः प्रत्ययः कः इति चेत् वलादि अर्धधातुक प्रत्ययः, दट् इस् द जनरल स्टफ। यत्र अपवादः अस्ति तत्र पश्यामः, विशिष्य कृत्सु बहुधा क्लेशः भवति, तिङ्सु तावान् क्लेशः नास्ति। लिट्लकारे किञ्चित् विचारः करणीयः, किन्तु स्य प्रत्ययः, तास् प्रत्ययः ते इट्योग्याः एव प्रत्ययाः, अतः तत्र अधिकः क्लेशः नास्ति। तत्र किं ज्ञातव्यं, धातुः सेड् वा वेड् वा अनिट् वा इति ज्ञातव्यं। तत् कथं ज्ञायते, धातोः सेट् अनिट् वेट् इति निर्णयः कथं भवति इति पश्यामः चेत्, तत्र धातुः सेट् इति वक्तुं किमपि सूत्रं नास्ति। सो धातुस् आर् कन्सिडर्ड by default, they are considered set. यदि अनिट् भवति तर्हि तत्र सूत्रम् अपेक्ष्यते, यदि वेट् भवति तर्हि तत्र सूत्रम् अपेक्ष्यते। तत्र कीदृशः धातुः अनिट् भवति इति चेत् तत्र एकं सूत्रमस्ति, एकाच उपदेशे अनुदात्तात् इति, बहु मुख्यं सूत्रं। So the two major sutras to know in idagama prakarana, one is ardhadhatukasya dvaladehe, द्वितीयम् एकाच उपदेशे अनुदात्तात्। किमुच्यते, एकाचः उपदेशे अनुदात्तात्, उपदेशे इति मध्ये अस्ति, उभयत्रापि अन्येति अन्वेति। उपदेशे यः एकाच् धातुः, धातौ एकः एव अच्, कदा निर्णयः, इत्सम्यक वर्णलोपानन्तरं द्रष्टव्यम्। सो इत्सम्यकः यः वर्णः, यथा डुकृन्य इत्यस्ति, तत्र डु इत्यत्र डु इत्यस्य इत्संज्ञा लोपः, ञकारस्यापि लोपः, तदनन्तरं किमस्ति, कृ, सः एकाच्। अनुबन्धलोपानन्तरं यद्रूपं शिष्यते तदेव द्रष्टव्यं, न तु अनुबन्धसहितं। सो उपदेशे एकाच् भवेत्। Actually 99% of dhatus are upadeshe ekachah, except a few, like daridra dhatuh asti, tatra trayah achah santi. Evam jagr nidrakshaye iti dhatuh, tatra achdvayam asti, किन्तु सामान्यतः धातवः उपदेशे एकाचः भवन्ति। अपि च अनुदात्तात्, अनुदात्तस्वरः धातौ भवेत्। धातुः उपदेशे एकाच् भवेत्, तस्मिंश्च अनुदात्तस्वरः भवेत्। तादृशस्य धातोः परस्य आर्धधातुकस्य इडागमः न भवति, अर्थात् सः धातुः अनिट् भवति। यः धातुः उपदेशे एकाच् अस्ति, अनुदात्तस्वरसहितश्च
च अस्ति तादृशः धातुः अनिट् भवति इति अनेन सूत्रेण ज्ञायते। एका च उपदेशे अनुदात्तात् इति सूत्रम्। तत्र एकाच्त्वम् अनुदात्तत्वम् उभयमपि अनुबन्धवर्णलोपानन्तरम् एव द्रष्टव्यम्। यथा डुकृन्यकरणे इत्यस्ति, तत्र यद्यपि उकारः ऋकारः इति स्वरद्वयम् अस्ति, अनुबन्धलोपानन्तरं केवलं कृ इत्यस्ति, अतः एषः एकाच्, अपि च तस्य ऋकारस्य अनुदात्तस्वरः, अतः कृ धातुः अनिट् इत्युच्यते। एवमेव हन हिंसागत्योः इति धातुः, तत्रापि हन, वस्तुतः अत्र हन इत्यत्र अकारः अनुनासिकः, उपदेशे अजनुनासिक इत्यनेन तस्य इत्संज्ञा लोपः। सः उदात्तस्वरः, सः अकारः उदात्तः, तस्य उदात्तत्वस्य किं प्रयोजनम्? कोऽपि वक्तुं शक्नोति वा? इत्संज्ञकवर्णे अपि स्वरः भवति, शिष्टे वर्णे यः वर्णः शिष्यते तत्रापि स्वरः भवति। इत्संज्ञकवर्णे विद्यमानस्य स्वरस्य किं प्रयोजनम्? कुत्र प्रयोजनं भवति? परस्मैपदी आत्मनेपदी निर्णये। सम्यक्, पदनिर्णये तस्य स्वरस्य उपयोगः। इत्संज्ञकवर्णः अनुदात्तः अस्ति चेत् आत्मनेपदी भवति, स्वरितः अस्ति चेत् उभयपदी भवति, उदात्तः अस्ति चेत् परस्मैपदी भवति। अतः इत्संज्ञकवर्णस्य स्वरः पदनिर्णये प्रयुज्यते। यः विद्यते धातौ विद्यमानः वर्णः, तस्य प्रयोजनम् इत्त्वनिर्णये। सः स्वरः अनुदात्तः अस्ति चेत् सः धातुः अनिट् भवति। सो हन हिंसागत्योः इति अनुदात्तस्वरः अस्ति, अतः हन धातुः अनिट्। एवमेव तुदव्यथने, अत्र तु इत्यत्र उकारः अनुदात्तः, दकारोपरि अकारः स्वरितः, सः अनुनासिकः अपि। तस्य इत्संज्ञकवर्णः स्वरितः अस्ति, अतः स्वरितनियतः कर्तृभिप्राये क्रियाफले इति उभयपदी अयं धातुः। विद्यमानः उकारः अनुदात्तः अस्ति, अतः अनिट् भवति। एका च उपदेशे अनुदात्तात् इत्यनेन यत्र धातौ अनुदात्तस्वरः अस्ति सः अनिट् भवति इति उच्यते। अतः the actual decision of knowing whether a dhatu is set or anit is possible only by looking at the saswara dhatu patha. So dhatu pathe swarah asti chet tad darshanena सः धातुः सेट् वा अनिट् वा इति वक्तुं शक्यते। किन्तु एषु दिनेषु सस्वर धातुपाठः दुर्लभः, अतः अनिट् कारिकाः इति सन्ति। तासु कारिकासु अनिट् धातूनां परिगणनं कृतमस्ति। So there is also an enumeration of anit dhatus. एते एव धातवः अनिटः इति परिगणनं कृत्वा एतासु कारिकासु उक्तमस्ति। तत्र एताः अनिट् कारिकाः सिद्धान्तकौमुद्यां एध धातोः अन्ते सन्ति। So they are in a totally unpredictable place because of the structure of the अष्टाध्यायी. तत्र वस्तुतः आत्मनेपदेष्वनतः इति सूत्रे सन्ति, यद्यपि तस्य सूत्रस्य अस्य च न कश्चित् सम्बन्धः. So this is the last one if you look at the Siddhanta Kaumudi. So he is talking about the edha dhatu, bhu edh. So edha dhatoh lung lakara rupani, aidhishata, aidhishthaha, aidhishatham, aidhidhvam इत्यादि. ऐधिष्य ऐधिष्वहि ऐधिष्महि इति लुङ् लकारः समाप्तः, ऐधिष्यत ऐधिष्येताम् ऐधिष्यन्त इत्यादि ऐधिष्यामहि इत्यनेन लृङ् लकारस्य रूपाणि दश सुगणेषु एध धातोः रूपाणि उक्त्वा तत्र प्रसंगाद् अनुदात्ताः संगृह्यन्ते. So he is talking about edh and aidhidhvam इत्यादि तत्र इडागमः अस्ति.
अतः प्रसंगात् अनुदात्ताः के धातवः अनुदात्ताः इति तत्र संगृह्यन्ते। एताः सर्वाः वस्तुतः कारिकाः फ्रॉम हियर टिल हियर। देयर आर 11 श्लोकास्। कारिका इत्युक्ते श्लोकरूपेण शास्त्रे कस्यचित् शास्त्र तत्त्वानां कथनमेव कारिका इत्युच्यते। तत्र 11 कारिकाः सन्ति। If you actually look at printed books, they are given as shlokas. Udru, Dantair, Yauti, Rukshnu, Shingsnu, Nukshu, Shviding, Shribhi. Anushtup shlokaha. Anushtup karikaha sarvaha. Evam ekadashabhihi karikabhihi tatra anit dhatunam sangraha kritaha. So if you want to know foolproof which dhatus are anit, one way is to memorize these 11 shlokas. Atra dhatuh asti chet saha dhatuh anit, अन्ये सर्वे धातवः सेटः इति निर्णयः। तत्रापि भागद्वयम् अस्ति, अजन्ताः हलन्ताः इति। तत्र अजन्तधातुषु किमुच्यते? एका एव कारिका अस्ति। ऊदृदन्तैः यौति रुक्ष्णु शीङ् स्नु नुक्षु श्विडिङ् श्रिभिः वृङ् वृभ्याञ्च विनैकाचः अजन्तेषु निहताः स्मृताः। निहताः, निघात is another name for anudatta. अजन्तेषु धातुषु ये धातवः अजन्ताः सन्ति तेषु अनुदात्ताः के इति चेत् वस्तुतः सर्वे अजन्ताः अनुदात्ताः except these, एताभ्यां विना. So he is giving a list and says other than these all other ekach ajanta dhatus are anudattas. So ajanta dhatushu the default behavior is anudatta. Exceptions are given here. So samanyatah ajanta dhatavah sarvepi anitah except etan varjayitva kan ut ridantaihi ऊकारान्ताः धातवः यथा भू धातुः, ऋकारान्ताः धातवः यथा तृ धातुः. Then he gives a list. Yauti is you, you, rukshu, shing, snu, nukshu, shvi, ding, shri, vrung, vruny. 12 dhatus plus ukaranta and rikaranta. एतान् धातून् विहाय अन्ये सर्वे अजन्त धातवः अनुदात्ताः. कः अर्थः? If you look at the Ashtadhyayi, so let's remove the current filter. So you can go here. So atra ashtadhyayi.com, you go to the dhatu patha. तत्र फिल्टर मध्ये गत्वा अत्र अन्त्यवर्णः इत्यस्ति. So you can filter dhatus based on the last letter. So if you just go there, sorry, this is the upadha. So you can see ajanta, ijanta, ejanta, jhalanta, halanta. You also have specifically akaranta, akaranta, etc. So first let us see ajanta dhatavaha kati santi. So ajanta dhatavaha, so if you go down, 353 dhatus. So etavantah ajanta dhatavah santi. Of these, he is taking out what? He is taking out. So let's remove this. So ukaranta dhatavah and rikaranta dhatavah. So ukaranta rikaranta dhatun varjayitva. So here is a list of, not rikaranta, sorry, rikaranta, dirgha ukarantaha, dirgha rikarantaha dhatavaha. So bhu, dru, nru, pu ityadi santi. 49 dhatus plus 12. Atra vishishya dvadasha dhatava uktaha. So 49 plus 12 is 61. So among 353 dhatus, we are removing
61, specifically 12 dhatus, and ukaranta, rikaranta, which anyway you can look at the dhatu and guess. So other than this, nearly 300 dhatus, all ajanta dhatus are anit. So ajanteshu dhatushu ke सेट् धातवः इति कारिकया उच्यते. ऊकारान्ताः धातवः सेटः, ऋकारान्ताः धातवः सेटः. अत एव भू भविष्यति, तृ तरिष्यति इडागमः भवति. अनन्तरम् एते 12 धातवः तेषामपि इडागमः भवति. So these 61 dhatus are set. The rest, close to 290, are anit among ajanta dhatus. Halanta dhatushu kimuchyate? Anit dhatunam parigananam kriyate. Halantas are set by default, like ajantas are anit by default, and we are taking only the set because the number of set dhatus is less. It is the reverse in halanta. Halantas are mostly set. Anit dhatunam parigananam kriyate. Anya karikaha. प्रथम कारिकया उद्रुदन्तैः इति प्रथमा कारिका. उद्रुदन्तैर्यौतिरुक्ष्णु विना एकाचः अजन्तेषु निहता स्मृताः इति एकः श्लोकः. एकेन श्लोकेन अजन्तानां विषये उक्तम्. अग्रे 10 श्लोकैः हलन्तेषु ये धातवः अनिटः तेषां परिगणनं क्रियते. So it is a list. It is just a list. There is nothing. अनुदात्ताः हलन्तेषु धातवः द्व्यधिकं शतम्. So द्व्यधिकं शतम्, 102 halanta dhatus have been listed here. Other than these, see, the total number of dhatus is around 2000. Of those, if you remember, if we remove that 353, you have 1650 halanta dhatus, or around 1600. Among those, you are removing 100. So 1500 halanta dhatus are all set. So the number of anit dhatus is only 102 in halantas and around 290 in ajantas. Ahatya dhatu patham pashyamah chet upa chatushatam. So 20% of dhatus are anit, the rest are set. Atah ke dhatavah anitah iti jnatavyam. एतद् ज्ञात्वा इत्युक्ते कारिकाणाम् अध्ययनेन अथवा सस्वर धातुपाठस्य ज्ञानेन अस्माभिः ज्ञातुं शक्यते. But of course we also have an easier way. So अत्रैव गत्वा, so filters, you have the इडागमः. So तत्र anit इति पश्यामः चेत्, so it is only 292. Why? Okay. I have to see. Kimartham atra, it should be more. Probably because ajantaha eva tavantaha santi. So I'll check if there is something. But anit dhatunam jnanam anena praptum shakyate. Right? So now we go back. Asmakam ye dhatavaha tat pashyamaha. Tatah purvam wait dhatavaha. Which of the dhatus are wait? तत्रापि एकं सूत्रं स्मर्तव्यं. तत्तु वस्तुतः बहु न्यूनमेव. स्वरति सूति सूयति धून्य ऊदितो वा इति अस्ति. वा इट् एतेभ्यः धातुभ्यः विकल्पेन इडागमः भवति. सो के धातवः स्वृ शब्दोपतापयोः. स्वरति इत्युक्ते स्वृ धातुः. सूति इत्यत्र शु प्रसवैश्वर्ययोः इति धातुः. सूयति शून्य अभिशवे इति धातुः. धून्य धुन्य कंपने इति धातुः. उदित् धातवः येषु उकारः इत्संज्ञकः अस्ति. क्षम्यताम्, ऊदित् धातवः येषु धातुषु ऊकारः इत्संज्ञकः अस्ति. So these 4 dhatus plus those dhatus which have ukara as itsamya. So atra anubandha. So if you look at udit, so any dhatu, shidhu, trapush, gupu, kshamush. So if you look at this, all these dhatus are wait. Why are they wait?
because of udit. So there are around 26 dhatus. So udit dhatavaha wait vikalpena idagamam prapnuvanti plus these 4 dhatus. Okay, so svr shu shunya dhunya iti chatvaraha dhatavaha udit dhatavaha ete vetah. So we have seen anit, we have seen wait, all the remaining are set. So evam dhatushu set anit wait nirnayah kriyate. Pratyayah ardhadhatuka pratyayah valadihi asti chet utsargena idagamah vidhiyate. So this is the general rule. If the dhatu is set, if the pratyaya is valadi ardhadhatuka, tatra idagamah bhavati iti samanya niyamah. Tatra bahudha apavadaah santi. Tat sthale apavadaah jnatavyaah. So if we look at the dhatus that we are studying, the 20 dhatus, so tatra bhu edh div siv tan san chur chint ete ashtau dhatavaha set dhatavaha. The remaining 12, so dvitiya tritiya panchama shashtha saptama navama ganayoh ganeshu ye dhatavaha te sarve anit dhatavaha. So henceforth we don't need the 10 gana difference. So the 10 ganas is only for sarvadhatukas. Ardhadhatuke etavadeva jnatavyam. Setva anitva. Set chet idagamah bhavati tadanugunam rupam bhavati. Anit chet idagamah na bhavati tadanugunam rupam bhavati. Tavadeva. Ganabhedah ardhadhatukeshu vastutah napekshate. Okay. Any questions? Bhagini, you had said Shuya Abhishave is wet, right? But here it is given as Anit. Shri Abhishave. This is Swadi, right? Yes, this should be wait. Correct. Shunya Abhishave. Yeah, I'll change this. Sota Savita. Yeah. So, Sahadhatuhu. Wait. Kepi prashnaha? Namaste Bhagini. Ah. I have a question a little bit off from the subject topic. You quoted text from Mahabhashya, right? Like that in various classes, hundreds of places, I have seen you quoting from the text as it is. So, Yeah. like in Sutra Patha, how you gave the tips to learn sutras? Like before that, when we started on our own searching for the lessons, when I attempted Ashtadhyayi by heart, I struggled a lot. But with a simple tip like 5 sutras in a day and 20 sutras repetition, it worked like a miracle. So I was always very much inspired by the way you and Nilesh Mahodaya both quote from your memory. So that is being like a dream for me to write the answers, not just in Sanskrit language, in spoken language, whatever we have trained, but to quote from the text. So in Siddhanta Kaumudi, I realized vrittis, if you like just by heart, the entire text will start to flow in front of your eyes, and you can, it will be very nice to quote and then explain than just in explaining. But it becomes very tough with the subjects like Bhushanasara and Mahabhashyam. So what is you want to tell us who wants to by heart, like, I am sure it is not, very like not reachable, because I have observed in all the scholars who have trained from Gurukula stream will do this. And it's very, very nice. And I think this language speciality is that. So I really want to know this, Bhagini. Thank you. Yes, I understand. It is actually it is very, very important to quote from the original text, what the original text says, because if you have the original words, as you keep thinking over them and as you keep learning, you understand that there is so much more depth to that, rather than just having our own understanding of a text, especially any Shastra Grantha. If you have the original words, at first level, you will understand only a bit.
but the second time you yourself will understand more about that this one than this. So yes, you have identified that it is a very, very important thing. So not just understanding something, but actually remembering the original forms is very important for any text, any shastra. It is not just in Vyakarana, kintu yatra kutrapi shastre. Vastutah they say, I mean, now you say this about me or whatever, but then unfortunately you have not seen the teachers of the previous generation. I mean, my guru used to tell me that, okay, I mean, of course, it's like, gradual degradation over generations probably, because I idolized her because she used to do much more than what I can. But she used to say that her teacher, there is somebody called N.T. Srinivasa Iyengar, who was, and Ranganatha Sharma. They were two giant Vaiyakaranas in Bangalore. So all these Mahabaleshwar Bhatt and Soti Nagaraj, all of them used to say that Soti Nagaraj, I mean, NTS as he was known, any part of Siddhanta Kaumudi, he knew which line, which word was there. Okay, I mean, that standard edition, he could say any student he read anywhere, he could tell that, okay, this you're reading something wrong, or this is not what is there. This is exactly what is there, including acha, vai, tu, hi, etc. So our traditional learning, especially because it was oral learning, has laid a great emphasis, especially if you are reading a Vyakhyana, you are expected to have the Moola by heart. That was the standard expectation. So if you have to go to reading Bala Manorama, you should know Siddhanta Kaumudi. And similarly in Bhashya, if you are reading Pradeep or Udyota, you should know the Bhashya was the standard expectation. Of course, the reason was there. So they relied much more on oral practice, and this one which we don't. And there are so many reasons for the change. But now our question, how to do it? If that is your question, it's say there are three things. First thing is Shravana. You have to keep listening. A lot of these portions actually I have learned. I mean, even before I studied the Mahabhashya, for example, this particular thing, I remember because I heard my teacher quoting it so many times without even having before I studied the Mahabhashya, because there were some very famous portions which came like that. That is one of the most important ways, that you keep listening. Bahubhi shrotavyam, bahudha shrotavyam is the standard. So you have to listen again and again to the same teacher, or the same portion again and again from different teachers. So some of these things will come because of Shravana. Actually, Gurukula students, as you said, they have a great advantage over this, because my husband also, he studied in Gurukula for 6 years. So he says there are so many things. So he generally quotes, and like, or how did you learn this? No, I don't know. The Acharya used to say, so I just know without knowing, like they say, head or tail of it. But those quotations, they stay in mind Yes, when you listen. I also have experienced this, Bhagini. Wherever you quote in the class, without my knowledge, we will be able to get the dhatvartha or, all those things, because you have quoted so many times. While writing notes, it just flows. But longer Exactly, that is sentences, I try to record my own voice and keep listening, but it is not so effective like how we listen when you are talking. So I was lost. What is the method? No, that is the first thing. First method is definitely listening to the teacher. That stays, especially along with the intonation of the teacher, along with the pause and all that. I remember even now, because there are some portions of my teacher, I don't remember exactly what she thought, but these quotations I remember in her voice. So that is important. See, that is one of the glories of the Guru Shishya Parampara in all Shastras. That what the Guru knows, he adds, that comes much more easily than what the students can get by their own effort. Of course, when that is there, we have to supplement it by, of course, conscious effort. Like, say, for example, I am preparing for an exam. The first thing I try to do is that Nitya Parayana of stuff. For example, I mean, very commonly, like I am writing an exam now, I have a text. So I identify, first thing I do personally is I identify what is to be memorized, or what is it that I
I would want to quote in the exam. Say the Bhushana Sara, I think even in the classes I said, the Karikas. Just read the Karikas daily over without understanding is okay. But by the time you reach the end of the text, you will know enough of it to quote. Okay. Of course, it is easier in shloka type of granthas, but even in portions like Mahabhashya, whenever I teach Mahabhashya, like there are some of them here who have come. So one of the problems with online classes is also that there are some portions which we can't do very regularly, but it starts with the parayana of the Moola text. We just read the text before class. So whether it is Ashtadhyayi or Mahabhashya. So just that reading yourself or again doing a parayana, that these were all techniques which were very common in traditional, or I should say are common in traditional learning platforms, which many times, especially when we are trying to do self-study, we miss out on that. So just reading every day, even the Siddhanta Kaumudi, the Panchasandhyanta, it was almost memorized purely because of that. Every day, so she used to say, even Karaka Prakarana also, by the time we reached the end of the Karaka Prakarana, that whole set was unknowingly memorized because you teach that in the beginning of the class. Yeah, I mean, I think there are others also who say, I mean, especially in these MA classes, which I do here, where the Karaka Prakarana, what do you remember? The only thing, I mean, the first thing they remember is, okay, Karake Dhruvama Pahya Padhanam. It's very, very powerful. The thing is, it doesn't even take much time, but regular Parayanam before class. So you should have that for any text you are studying. Okay, you can identify what are the amshas and do it. Of course, the longer portions and some of the things will come. The next step is teaching. Definitely, the more you teach, the more things sit, because I mean, because you would have studied that twice or thrice, and there are other things. So as I keep teaching the same portion over and over, of course there is one thing is that, okay, I should not be flustered in front of students, is a fear which helps in paying more attention. And of course with teaching it comes. So I think that's it. There's no special technique as such, but this Parayanam I'll attempt. That original text Parayanam is something. Yes, I never every time knew. you sit to study, yeah, just have some, identify some portions, whichever paper you have. So of course, if it has a moola in the form of padyas, it is easier to do that. But even for Mahabhashya, you should do that. Just study one adhikaranam daily. It will take 5 minutes. That's all. That is this thing. It will not take much time, but it needs regularity. Like if you do it today and then do it 15 days later, it's not useful. But daily, once it becomes a part of tongue memory and muscle memory, naturally it flows. In Sutra Pata, that is how I experienced. Yeah. Definitely. Initially, we'll try to quote from the memory. Later on, once it becomes the muscle memory, we will never forget it. Like even, you try to recall, once that starts, it like rhymes, how children say rhymes. It just keeps on going till the end. It keeps going on. So, and that is what we should try. The thing is, you have to have that conscious effort. First thing, we have to recognize that it's a very important thing. That itself, actually, in these days, many people don't even realize that, because it's very, very, very important in all Shastra learning. Okay, say Tarka Sangraha. If you know just the moola of the Tarka Sangraha, you can pass in any exam, I mean, even without understanding. See, examination wise, it's very useful, because once you have the quote in place, you can build your answer around it very well. But again, for the knowledge also, it's very, very useful. So I think we'll stop here. Thank you very much, Bhagini. Thank you. There is no specific homework today. So just go through the Sarvadhatukas, and I want you to attempt that pattern recognition. See, say if you have the 4 Lakara forms together, just recite the forms and find out what is the pattern, the Pratyaya pattern and the Lakara, the Dhatu pattern for the Sarvadhatuka Lakaras. So Agrima Varge Vayam Lrit Lakarasya Arambham Kurma.
येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते।